Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar macára asé kam goré gurufór bái, añí bekkúnore salamot duwa. Añárar ulama ókkol, dai báin ókkol bekkúnore ekkán aros. Añárar Arkanor hóbor ar bicí hóraf hóbor ókkol dahá zar. Bekkúne Arkanor maa boinaindólla dua goríba. Foila Busidong, Busidong hótom gorí félai, bekkún seder beder giya, Mondur mazé bicí hurus solsoler. Yíantu bout din mula ar eçe maramari solodde, Rohingya beca beci mori zargói. Ar beca beci Rohingya fara, fara eri diyaré sáhan náhori giyói, uaccá tireccá manúic duk faiyé, gáil óiye, át guli goijjé, endilla manúic ókkol bout dhila doijjar hañsá, doijjar mazé murar bútore, forar bútore, endilla, endilla bicí duk far. Endilla hóbor ókkol bicí aiyér, bekkúne dua goríba. Duar aros goijjé Arkanor gorónor bútottún. Mani bekkúnore dase aros eriya. Te añára dawotor goi ek lombor, dui lombor gurufór mazé yó báin ókkol lainot táile kessú endilla báindore dase elan goríba. Bekkúnore dua goríbolla. Añí Thailandottún Amanullah bái hoiddí, añí Arkanor Mundur doine Gudusórar doin farar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bekkún ekkán gorí añára Rohingya zati ókkololla gorónor bútore asé, ítaralla dua goríba. Ar zedún mujahid báin ókkol asé, ítaralla yó dua. Ar zedún Rohingyar fuain ókkol de asé militarir mazé goillé, ehón militari ókkol bekkún dai giyé buli hoór, Mondu eri di, Busidong eri di, e Rohingyar fuaindóre militarir mazé gólai di, tarare átiyar diyé, tura mura rasta tinnin diyé, ehón de tarare feli dai giyé, ói tara ór ói giyé hoóra. Te añára Rohingya fuain, Rohingya fuain Arkanor mazé óiye de fuain ór ói zaibói goi. Arkanor zaga ín añára Rohingya fuaindólla de cukkári duñri fare de endilla zaga. Ór ói giyé de endilla hóbor hotá fair. Mani átiyar doijjé, ítara ikká zaibo né, uikká zaibo né, honókka duwai kulot no fare en hoóra. E duwai kulot fa no foribó, incállah. Átiyar doijjó, mundhikka ducmon ailé de ducmonoré mari hótom gorí felon. Añára átiyar doijjé de zinda táibolla no, añára átiyar doijjé de Allar rastar mazé cóhid óibolla. Átiyar dóronor moksód óilde ki Allalla kurbani dibolla. Allar waste eklas, iman, iman eklasor sáte. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Zedún nojuwan báiyain ókkol Arkanor bútore militarir mazé goilló, ze honó zagat mazé átiyar doijjó, añárar ducmon ziín asé, añárar ducmon óilde ek lombor Arkanor Mog, dui lombor Bormar militari ókkol. Bormar militari añárare modot gorér báfon gorí gorí, ín falain sail buaiyaré de asé, añára Rohingyare bekkún de sail buaiyaré kédeyaré Mondur mazé ainné diya. Yá Monduttún añárattún zaga zetóto koti ói zargói. Te añára hoikká zaiyum, hoikká zaiyum. Lasor mazé moron, larái gorí, jihad gorí, moron bade honó goti nái. Zendilla Israile Palestin loi mamela óiye. Te añára Rohingyare yó torika íba Bormar gorment loi Arkanor Mog ókkole, terrorist Mog ókkole ín ham ín gorédde. Báiyain ókkol, Rohingya ókkol, húciyar ói zogói. Aijjó ken tuáñra mootore dhoóñror. Endilla nojuwan, nojuwan fuain ókkol Arkanor bútore asé. Aijja eto bosór ói zargói de. ARSA gom ók, hóraf ók. Añárar torfóttun zedún maincé zeddúr buzí faijjé, eddúr buzíyaré. Ar nojuwan báiyaindóre de asé Arkanor bútore ziín, zetará tonzim uiththé, ARSAr moti miliyaré ham goró, ham goró. Taráre hóraf no hoiyó, taráre hóraf hoilé aró manúic hóraf ói zagói. Manúic uggúa hóraf óiye, cótani gorér, gaza hár, cáraf hár, zena gorér, rep gorér, manúic íbaré tuáñra nosiyot goríba, nosiyot gorí noóile íbaré hóraf no hoibá. Kiyólla duniyar mazé insaf nái de tolla. Íbaré zodi tuáñra ador muhábbot gorí mili zuli aró cúndor gorí nosiyot goittám buli, manúic íba hóraf ottú gom ói zaitogói. Añára galali gorír, hóraf hoir, zena gor, sur, dhahañt, endilla endilla guzori guzori zehón táki, manúic íba aññí eddúr né, ya tuáñra heddúr, añára heddúr inkar goródde né, aññí aró goijjúm. Eén gorí aró manúic íba hóraf ói zagói. Honódin gom óibolla kucíc nogoré. Kiyólla añára gom óibolla kucíc gorá foribó. Toi manúic íba gom óibo de, añára nizottú gom ówa foribó. Añára nize gom noóile arekzonoré keéngorí gom banaiyum? Añára nize adot hóraf, arekzonoré keéngorí adot sóiyi óibolla rasta dahái di faijjum? Etolla báiyain ókkol húciyar ói zogói, Arkanor mazé mouka ibá Allaye añárálla kúli diyé de, zodi larái ibár mazé jihad gorí cóhid óiye dé tákile, incállah añáráre Allaye jonnotor dorozar, añcthuán jonnotor doroza añárálla kúli di félaiye. Nojuwan ókkol ki morotfuain marifuain, fiça hái no moriba, maana motto no moriba. Taráre mukabela gorí, larái gorí, jihad gorí moro. Ó nojuwan ókkol, Arkanor mazé nojuwan ókkol becá becí dekír, rastar mazé motorsaikel sala, gari sala, nojuwan dhuwá tuwá de asé, ettú tura kalattú uddúl, endilla endilla dhuwá, endilla nojuwan ókkol, eto bosór añára tuáñráre nosiyot goillám de, ARSA r fúañti golo goi, ARSA r fúañti ham goró, ARSA re saport goró. Honó uggwá tonzim óile motto hítara ethék gorí gorí duniyar mazé ekkuare hótom gorí félo. Eé? Tuáñra zodi ítarare saport no goillé, ítarare modot no goillé, ítarare zin zin lagin modot no goillé, ítara larái keéngori goríbo? Yá mamela keén óiye? Etodin foila cúruttu lóti goittá bóli aijja añára pawarful bointam. Yá añárar zin tonzim óiye, inor sibiti uitti, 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 sibiti, sibiti mikká meçit gólai félaiyo. Yá nizor matár uore aiccé giyá mamela hondilla goríba de, hondilla báfiba de. Añára Rohingya nizoré nize galali goríbo, nizor koumoré nize galali, nizor koumoré nize ethék goríbo, nizor koumoré háraf hoibó. Eé? Ziín gorá foré híin no gorí, nizor koumor fisali dóre. Eé? Yá nizor koumor fisali dóijje de yá ki óiye? Ó Rohingya báiyain ókkol, jihad hoó de ibá bicí nizor Rohingya musolmanolla bóli, ze honó musolmanolla bóli, jihad hoó de yián foroz. 18,000 mokulube añáráre zodi zulum no goré de tákile, añára honikkáre zulum no goijjum. 18,000 mokulor bútore Arkanor mazé ziín Mog Borma asé, hítara añára Rohingyar uore izzotor uore háni goijjé, izzotor lut goijjé, bout dhila zulum ókkol goijjé. Hétolla añárattún Arkanor mazé Rohingyattún larái gorón, jihad gorón, Allar waste kurbani don, ibá añárattú wajib ói giyé, foroz ói giyé. Hétolla báiyain ókkol, dhoóñraibálla honó goti nái, dhoóñraileyó moijjum, no dhoóñraileyó moijjum, dáileyó moijjum, mukabela goilleyó moijjum, górot boói táileyó moijjum, góttu neili ar murár bútore góri zaileyó mori zaiyum, hámaká mora foribó. Hétolla bóli, hazor mora moro. Allaye fosón goré de mora íba moro. Jihad gorí cóhid ó. Nizeyó maribálla kucíc goró, taráyó maribó. Taráyó maille añárattúyó mara foribó. Te etodin añára tuáñrare ARSA r fúañti gólibálla kiyólla hoiyí de, tuáñra tarár fúañti zaiyóre miliyóre ham goró, thinnin do tarár hotá mozin solo, zimmadaror hotá mozin solo, zimmadaror hotá mozin solile Allar nobir hotá fúinne fán, Allar nobir hotá fúnile Allar hókumore mainne fán. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Te añárar mocuwara asé, kam goró, ulama ókkolor gurufar mazé, dai ókkolor gurufar mazé hotá iín hoó zar. Báiyain ókkol bekkúne koumoré hondilla mocuwara diba de, koumoré hondilla rasta dahái diba de, koumoré hondilla nosiyot goriba de, ehón goribar mouka aigiyói goi, ar nizam mari boi táibolla thaim nái. Toi añára boidecór mazé, añára to zaito sailé no farir, boidecót zaitara zai fare, zai fare de hodún táibo, zai no fare de hodún táibo. Iínor babote ene nizam mari boi táile no óibo, Arkan hótom ói zargói. Arkanoré de asé añárattún hámaká zan diyaré larái gorí, jihad gorí Arkanoré cánti bana foribó, bana foribó. Noóile añárar honó thaim nái. De Arkanor Mog ókkole Mondure kobza gorí no fare, iín eri diya hóbor, sóiyi hóbor no. Iín maincóre dóñk diyaré, maincóre farattú neeli zagói fán dóñk diye en hoór. Ére kessú de doijjar mazé hálamma háñsor de zappurat di manúic de asé, hóbor yían de asé, furan hóbor hoór, agor furan hóborre noiya gorí tuli diyaré de asé, Rohingya ókkolore de asé dhoóñra fán gorí. Endilla gorí ar Mongnifarar mazé hon Mongnifara hoilé de malla Mog goillé hoiyaré de dóñk diyaré manúic ókkol farattú neeli zaibálla. 10-12 wán farar manúic ókkol neeli ar de doijjar sora hom zagar mazé zoma ói giyé hoóra. Te ehón de asé í Mog goillé de noó, bekkún zedún manúic maijjé hoóra hodún mori giyé de manúic ar bidiyo. Hín de asé Moge maijjé de noó bóle, hín de asé ziín neja zong asé, Bormar militerir gobormentor neja zong, fulic ókkole de asé Arkan Armi, Mogor Arkan Armir edres findiyaré de asé, hín de asé neja zonge goijjé en hoór. Eriya hínor mazé ehón de asé Mog góli no fare, Mog eriya de añárar ARSA r báiyain ó asé. Ín bekkún kessú kessú roón hotá iín ó maincé dhoóñraiyaré fara eri di dá egi duwa. Ín de asé ziín mari félaiye ín de neja zonge maijjé hoódde Mogor Arkan Armir edres findiyaré. Hétolla añára Rohingya ókkolottún buzá foredde Mog ók, ar neja zong ók, ziín Rohingya ARSA r báiyain asé ítara, tarár yó dode, endilla gorí zeén neja zong Bormar gobormentor fulic ók, militeri ók, Ítara Arkan Armir edres diyar zodi añárar maincóre endilla marer de óite gile, ére neza zong óile yó híin añárar ducmon. Te aijjó Bormaye de asé militeri loi Mog loiyaré hondilla plan gorér hoitó nofarir. Endilla neza zong hodima, neza zong fulic ókkol óriya. Fulic asé, militeri asé. Ítara zodi Arkan Armir edres diyar zodi añárar Rohingyare endilla raitta marer de óite gile, ín bekkún Mog. Ére neza zong asé, Mog ókkol Bormar gormentottú di raikké de, Bormar gormentor hamot mazé aijjó Mog ókkol asé. Ótoba zendilla añára Rohingyare Rohingyar ikká mate, Mog ókkole hámaká Mogor ikká matibo. Hétolla añárattún neza zong ók, ze honó Bormar gorment militeri ók, mouka faile tarare añárattún mari hótom gorí fela foribó. Buijjó né? Añárattún endilla nokoli edres findi findi, añárattún endilla neza zong feza zong mari uggúa gorí fela foribó. Ar honikkoré tíyai di no faribá. Ehónor mamela ibá ede, añárar Rohingya hotár mazé hoilé, yar agottú hodún, Afrika nengamma, Afrikar decór mazé. Afrikar dec mani hala koum hodún asé de dec, héndilla decór mazé ekkán yar agottú bicí héndilla tarár decór mazé héndilla mamela óil. Buijjó né? Hé dec ín amma hondilla mamela óiye buli hoilé, zehón, ehón añárar Arkanor mazé zendilla ór héndilla. Honó ekkán farar mazé ailé, er manúic, pablik óiti, gura fuain óiti, fara óiti, mari bekkún furai di félai, hótom gorí félai ekkuare, héndilla. Zeén Moge añárar Rohingyare gorér, Rohingyattún héndilla tarár Mogore gorá foribó. Ibá eri di no faribá, ibá gura fuaindor kéluna no. Mog ókkol zeçé façé mari di félon. Odinna eçé maincé bout dhilla hotá hoódde fúna zar. Hédin eggúa Mog eggúa dóriyaré bidiyo sábiyaré lati marer, talci marer de héndilla bidiyo híyanor zoriya mamela iín ói aiyér en hoór. Iín añárar Moge, Moge de añárar gorédde deri ór, hí bidiyo híbar zoriya gorédde no. Añárar Moge Rohingya ókkolore mari mari zogorá di félaidde hodún 80 bosór agottú lóti gorédde. Buijjó niya? Te añárattún héndilla Mogore bidiyo mari lati maron, fati maron no ni. Bidiyo no mariyaré, hé duroma dhang dhang mariyaré, bidiyo maille ói rakí diba. Social media mazé no tuliba. Buijjó né? Ei social media mazé tuille to híyan gorom óile óit fare. Zendilla añárattú ocánti óile tará yó héndilla báfibo. Te zibá maijjé, lati maijjé, fasi ói zade, mani ibá Mog no fala ibá YFA en hoiyé to, YFA Borma hotá ma hoiyé de, YFA mani neza zong ókkol eriya, neza zong óile fulic ín Mogor fuain ókkol. Héndilla Bormar gormentottún óde Mog ókkolore era tarár hamor mazé raikké. Héndilla iín mamela bicí bútoror mamela, bicí báfeda hotá. Te héndilla militeri ókkol zodi sóiyi gorí Mog loi larái gorédde óile Mog ókkol iín tái farer keéngorí tarár hamor mazé militerir fúañti aijjó keén, militeri ókkol, Mogor fuain ókkol militeri gormentot. Aijjó keén, neza zong fulic ókkol de asé gormentor hamot mazé. Híinoré bekkún dóriyaré bekkún ázai fela foribó no ni? Ziín añárar gorónor bútore bahádur fuain ókkol asé, nojuwan ókkol, neza zong, feza zong, iín hálotor uore sai taráre tíya gorái no fare, mari féla foribó. Ehónor thaim mazé honikkoré biccác gorí no faribá. Mog Borma, Mog Borma duwá zati ínore, Musolmanottún, Rohingya koumottún biccác gorí no faribá ítarare. Hótom gorí félon. Yá manamottú mori zargói de añárar Rohingya ókkol kiyólla, nojuwan ókkol. Iín ekkale de asé añára hoilam. Tar baade ARSA r fúañti sáaddo, ARSA r fúañti miliyaré ham goró, honó Mogor fúañti nogóliba, honó Bormar militerir gormentor fúañti nogóliba. ARSA r fúañti gólile tuáñralla faida óibo. Te endilla bicí zodi manúic gólita buli, aijja fottí fara fara de asé, nizor farare nize sámali faittá. Yá nizor farare tók de sámaliba, yá nizor jan fúddon zargói. Iín nengaí hodin larái jihad gorón, folosí gorí, tar baade, jihador mamela iín gorón, bicí demak estemal gorá foré, bicí ham, sóiyi torikalla ham gorá foribó. Yá añárar Rohingya ókkole beca beci lof faiyé de WhatsApp group or mazé, GM kúalaibolla, ekkán gorí honó uggúa maincé golti goillé dhang gorí group ottú neelai dibolla, GM ottú neelai dibolla, group ottú neelai dibolla, group hárahári, zon zon galagali gorí, love group, zenar group kúliyaré de asé, duniyar Allaye de asé, Kuran hádis man mana goijjé de hín, no fúniyaré de asé, Allar loi aró zid gorówa. Ene zenar guruf, maiyafuaindor futhú ókkol, lenda funa, hoto dhilla hóraf sis ókkol. Héndilla guruf bandi bandi hondilla nojuwan ókkol, híin ot fori táikki. Fura Arkanor mazé nizor dec ókkol hárai feledde, nizor dec loi feladde, maa boinaindore zulum goredde, e añárar nojuwan ókkol, Rohingyar fuain ókkol híin no báfer. Hétolla aijja añára Rohingya zati endilla duk fadde. Aijja engori añárare 2012 lóti maijjé de, hé lóti añárattún zana foitto de ki, Bormar zalem gorment adde Mog ín añárar ducmon, añára honódin tarár fúañti sáth no diyum, honódin taráre añárar dháke aito no diyum. Lot táiyo mukalaire hótom, dóri bañdí félaiba. Hótom, ekkuare hótom, mari felon baade honó goti nái. Tará zeén añáráre marer, añáráttu taráre héndilla mara foribó. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Añára musolman hoir. E rahám gora foré de uggúa thaim asé. Ehón rahám gore de thaim íba no. Ehónor thaimot tuñí taré rahám goille tuáñre íte mari felaibó. Te Allaye Kuran hádisor mazé hoiyé de, ulama ókkole boyan gorér de, 18,000 moklufe nizoré zulum no goille, nize yó taráre zulum no goijjum. Te hítara yó añáráre zulum gorér no ni, marer no ni, janoror hótara gorér. Te hétolla tará añáráre no maittí, añáráttu taráre mari fela foribó. Hítara añárar gaa mazé hóti no goitté taráre añáráttu agottú mara foribó. Kiyólla tará añáráre foila cúrur mazé maijjé de hétolla. Ehón añára taráre maribólla báfi no faribá. Mari félo, hótom gorí félo. Taráre honó zaga ozaga mazé dekíle taráre muúmikká aitó no dibá. Hótom gorí félaiba de. No dhoraibá, dhoraiyaré behar. Aijja moillé moijjé, hailla moillé moijjé, hámaká mara foribó. Allaye hámaká honó larái no gorí, jihad no gorí, ar yó de Allaye duniyattú loi zaibói. Toi larái gorí, jihad gorí, nizor wotonolla, nizor koumolla, nizor zatiyolla, nizor maa boinaindor bodola loibolla zodi gorót de tákile, yiánor mazé kamiyabi zai faribá, cánti adde kamiyabi duniyan faiba. Duniyar cánti faiba, akérator cánti faiba. Tar baade akérator cánti óiye de, Allaye jonnotor doroza añctho doroza asé, ziyán mone hoó yíanottú góli faribá. Ar zedún nizor egana guccí ókkol asé, hát guccí ókkolóre nizor uggúa lota ací ar hát guccí hodúa, hát guccí zodi héndilla jahannamot zargoi de maincór uddán, e mujahid bái báiye, cóhid óiye de bái báiye, Allar loi sual goríyaré manúic inoré jahannamottú nelai, jonnotottú nelai, jonnotot loi zai faribó de. Héndilla pawar mujahid báindoré cóhid óiye, sóiyi sóiyi cóhid óiye de ítararé dibó de. Duniya yián kaferolla yián jonnot, musolmanolla yián jahannam. Hétolla añára musolmanottún héndilla duk faa foredde. Ar manúic ókkol, añárar manúic ettefak nái. Añárar manúic ettefak óibolla kucíc no goré. Ítar hoó de ítara yó hoó, hoór táigge fúniyaré dase fúniya ókkole no mane. Añárar manúic hondilla goillé ettefak óit faribó de. Ehón ettefak noóile ar hoñtté ettefak óibo de. Ere honó RSO, honó RSA, honó forok gorí ar hotá no hoiyúm. RSO, RSA, Islami Mas, zedún tonzim asé bekkún Rohingya. Sóiyi Rohingya óile Rohingyalla ham goró. Sóiyi zodi Rohingya óile Rohingyare basaibálla ham goródde tákile, Arkanor mazé zaiyóre ziín añárar ducmon asé, Mog adde Borma, bekkúnore hótom goró. Buijjó né? Hámaká mora foribó, no mori tái no faijjum. Hámaká añárattú jihad gorí, larái gorí, larái gorí cóhid ó. Yú yú moronottú aró cóhid óiyaré moronnán aró nizolla bicí faida óibo. Arkanor mazé uggúa thús gorí guli maille mottor, Mog aiccé yián hoiyaré de doñraiyaré, fara tara eri di, ze ziyán loi fare yían loi dá cúru dóre. Añára Rohingya zati dái daiyaré de asé, añárar deccán borbad de félai diya. Óile 2016-17 mazé, hodún dóñk diyaré de asé, Mog Borma dinúa miliyaré Rohingya gín dá faiyé. Ekkán farar mazé urus solóiye, dháki dhuki asé de fara ín bekkún, tará ba asé decóttu neeli, farattú neeli bekkún Bangladec dáiye goi. Buijjó né? Ín honó maáni sára dáya. Ín híjorot óiye de no, íba híjorot no hoibó. Ziín sóiyi zulúm há, ziín sóiyi dukkót foijjé héndilla manúic híjorot óile híbare híjorot hoó de. Ekkán farar mazé oin dóijje, fara oin dórer, héçe bóuk marer, tar fore lonca marer hoi hoiyaré, ar dháki dhuki fara asé de bekkún dáiyaré de asé Bangladecór doijjar bordarot zai, doijjar hañsat zai, guzaraccé, añáráre aiyóre baráilo, añáráre modot goró, añáráre baráilo, héen hoi hoi guzoijjé. Ín 2016-17 mazé. Yá yára motto maincóre dóñk diyaré, manúic ín attú omra asé, ítarare dóñk diyaré, kessú kessú no buzé de, nabuz maincóre dóñk diyaré uldá fuldá gorí féler. Kiyólla dódde? Dáile yó moribá. Tuáñra hoó sai aijja 2012 lóti mamela ódde éçe bútore. Manúic ókkol dádde éçe bud dhufi mori zargói, faní háñsori no zani mori zargói, tar baade faníye dhali loi féler, fanír pawar bicí de tolla faníye bácai loi zargói. Eé, hoto dhilla maincé éçe zadde éçe dóriyaré dase, kessú maincé hóraf maincé lofailé ítararé but fuddún dóriyaré tará loi zai mikká bañdíyeré, bañdír bade, 30,000, 40,000, 1 lak thiañ, 2 lak thiañ Bangla thiañ loi loiyaré dase endilla thiañ di diyaré súrai lowa foré. Ín har golti ín? Añárar Arkán decoré eriyaré luma thuthuile no zaibá. Zendilla Israel loi Hamas loiyaré Palestinor mazé lorai soler, hítara dec eriyaré honikka no zar. Bana ek farattú ar ek farat zagói de. Hér lorai giyé thánda óile mottor, ódde zar zar góror mazé te aái zagói. Aijja Israelor mazé Palestin loiyaré Hamas loi lorai soledde éçe, ehón bana Palestinor manúic, Hamasor manúic bóle 40,000 uore manúic mori giyói. Aijja añára 2012 lóti Arkánor mazé añára Rohingya zati 40,000 moijjé né? Añára 40 lak Rohingya así hoór, 50 lak Rohingya así buli hoór. Añára 40,000 moijjé né añára? Eé? Te era 40,000 manúic mori giyói Israel loiyaré Hamas loi lorai goijjé de éçe. Te Arkánor mazé añára hídur no mori. Ar Israel loiyaré Hamas loi lorai goijjé de éçe, moijjé de ín bade gáil óiye de ín ho lak hodún manúic. Théng siri zargói, át siri zargói, eé, suk kana ói zargói, hoto dhilla manúicor jisimor mazé Allaye diyé de niyamot ókkol áñzi zargói. Héndilla manúic ó bicí. Ehón añára Rohingyattún hodún moijjé, hodún gáil óiye, hodún zinda asé, hodún théng siri giyé, hodún át siri giyé, ín zano né? Eé, mootoré héndilla dhoóñrailé ar duniyar mazé añárattú tákala forer. Ó Rohingya zati ókkol, ó añárar Cúnali Arkan 5 lombor gurúfor báiyain ókkol, nojuwan ókkol, eé, 2012 bade zibá tonzim uiththé, ARSA tonzim, añárar torfóttu hár uggúa báiyain de boidecór mazé asé, zeddúr mocora di faijjí, mocora di. ARSA loi miliyaré ham goró, ARSA loi mili ham goró, honó Bormar militerir héçe no goliyó, Mog loiyaré sár no diyó. Zibá nizor kolma foijjí, kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah foijjí, héndilla tonzimor mazé Kuran ar hádis motin solibó de héndilla tonzim loi miliyaré ham goró. Tarár loi miliyaré ham gorí no failleyó, taráre modot goró. 2016-17 mazé zibá híjorot no óibar agottún Bangladecór mazé manúic 12-13 lak manúic híjorot no óibar agottún, ziín ARSA tonzimor báiyain de zeddúr gorí faijjé, eddúr bekkúnoré mocora dil. Tuáñra ítarar fúañti cótor mazé 100% sár no do. Sár no donor zoriya mamela ín óiye de. Héttor mazé ekku dóñkot mazé Mondu Bosidor mazé asé de Mog Bormai bekkún hótom gorí faittó. Kessú ham goittí nizor zano diya foré. Zan, mal, thaim bekkún diya foré, kurbani diya foré. Toi nizor zan basaibálla kurbani no diyaré dá cúru dóijje. Manúic dágoi de íbaré Allaye fosón no goré. Manúic dágoi de íbaye, íbaré Allar nobiye fosón no goré. Honódin Allar nobir fúañti sáhaba keram ókkol larái goijjé de éçe honódin dáiye de nái. Muúmikká ki ezzon táile ezzon maijjé de larái goijjé de. Héttomma taráttu átiyar accíl né, ódode, lamba doo, lamba kiris, laçí, sel, tir, héndilla gúñra loi, áñti loi, tattú ziyán asé híyan loiyaré jihad goijjé de. Aijja añára endilla uggúa gulir abas fúni fari dá cúru dóri fara eri di dáigoi, dec eri di zargoi. Bangladecór bordaror mazé Bormar héçe attú dorjar soror mazé era dorjar mazé faní mazé háñsur ór goi. Héçe háñsuitte háñsuitte Allah naras ói gilé héçe dorjar mazé faní mazé dhufai mari félaibó héttor mazé. Ibá moot, ibá moot, ibá moribár thaim aiccé de añárattún. Añárattún mora foribó. Tará loi mukabela gorí moro. 2012 lóti ói aiccé de mamela. Añárattú aijjó salak futur no óine. Aijjó ken dhon lagibó. Dhoñra diyan dilottú kollá futur neelai félo. Ziín kafer asé ítara muruda. Kafer hoó de íba muruda de, kiyólla muruda óiye de? Ítarattú Allar zikir fikir nái. Zikir nái de ítara kollá hoiyé de muruda, tarár jisim zinda de. Musolman hoó de íba Allar zikir asé, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Toi añárar kollob zinda, añárar jisim zinda. Toi hétolla zinda hodún manúic loiyaré, zade murda loiyaré dhoóñrailé. Kafer hoó de murda, Mog Borma hoó de murda. Añára murda loi ken dhoóñrair. Mouka ibá, ibár mazé añáráre Allaye de asé rahám gorédde, jonnotor doroza, añctho doroza bekkún kúli di felaiyé. Tuáñra larái gorí, jihad gorí, aré cóhid óiyaré aiyó. Jonnotor doroza ziyánottú gólitou mone híyanottú góli faribá. Allaye héndilla mouka diyé, mouka yíanoré félai noddó. Dáibolla kucíc nogoríba. Eén gorór mazé bekkúne de asé kafer loiyaré nizor ducmon loi mukabela goríbolla kucíc goró. 2012 lóti zedún manúic zulúm háiye, 2016 17 mazé híjorot eré 12-13 lak manúic Bangladec giyé goi. Manúic ín aijjó ezzon manúic Arkanor mazé aái faijjé né? Tuáñra zodi zor goi dóiti gile tuáñra ar mottó aití muckil ói zaibói. Hétolla báiyain ókkol, bái boináin ókkol, hímmot goró. Allar uzukke, Allar bóli jan dibolla kucíc goró. Dhoóñraiyaré nodáiba. Yá dóonor zoriya hodukkún manúic mori giyé goi. Dóor goi de, hétolla mori zor goi de. Hí tuáñra zodi nodáita, mukabela goittá, zeddúr faro eddúr, tuáñra mari faittá, héndilla tuáñra zendilla maijjé héndilla. Ezzon óile mari faittá, duizon óile mari faittá. Hímmot goró. Telifónor kuna sisi aré boi no táikko. Telifónor mazé galali no goríba. Kuran hádisor mana ebbe ebbe galali gorí no fare. WhatsApp group loiyaré hoijja no goijjó. WhatsApp group loiyaré dá thanathanai no goijjó. GM loiyaré thanathanai no goijjó. GM or bahádur no deháiyo. GM or power no deháiba. 2012 lóti kélar di GM or power, GM or bahádur, GM or power dahá de héndilla GM ókkol group or mazé beca beci dahá zar. Hétolla bái, endilla mana gorá zar, assár mottó iín eri de félogói. Iín zodi eri diyaré, ador muhábbotor sáte, Allar hókum rosulor torika, Kuran hádis mozin solibálla kucíc goríba. Insán hoó de ítarattú golti ó, golti óile maf gorí diya foribó. Cúro cúro goltir zoriya, eppúçi eppúçi hoó de mamalalla, social media mazé, WhatsApp group mazé, GM ottú neelai dibou, group ottú neelai dibou, galali goríbou, hásot zaiyaré baris maribou, group or sáte baris maribou, group hári loi félaiba, hári loile ar mottó bañdí fare, bañdí bañder, hár óiye hárer, galali gorí gorér, zenar group bañdibou, love group bañdibou, añára Rohingyattu ar honó ham nai de. Eé? Honó ham nai de tuáñrattú. Allaye hoiyé de eddilla, añára gorír eddilla. Eé? Báfa sinta goró, húciyar ói zogói. RSO asé, iín militaryr under or mazé. Ar ziín de asé militaryr mazé goille de asé, iíno militaryr under or mazé. Ziín ehón noiya fuain górot de asé militaryr mazé, iíno militaryr under or mazé. Toi military hotún asé, biccác nai military. Military hotún táibo biccác nai. Military hoóñtte noli zagói biccác nai. Militaryr mazé beca diya Mog. Ehóno asé. Militaryr mazé beca diya Mog. Toi military ehón Arkanor zobinor mazé powerful honnúa óiye de, powerful ARSA. Arkanor zobinor mazé ehón powerful asé de ARSA. ARSA táke de uikká, hoóñikka, uttore. Toi ARSA ttu zodi manúic beci óile mottor ARSA ye Mondhúre giya gorí faribó ki? Sóli faribó. Toi ARSA militaryr koddar mazé no. ARSA military under mazé no. ARSA re military ye dhora. Toi itara ziín hoóira, iín bekkún military under mazé. Hétolla military under mazé ziín asé, iín temporary. Híinor guarantee nai. Híin temporary, iínor guarantee nai. RSO tarsu iínor guarantee nai. RSO tarsure hotúr mazé military ye tíya garái féle. Hátiyar diya, guli diya, iín tíya garái félaile tará automatic tíya zaibói. Ziín añárar fuain militaryr mazé goille, iínore zodi military zodi diya bon gorí félaile mottor tíya zaibói. Toi añára zodi se uggwá hotá, ziín Negasong asé, head officer ókkol asé de boro boro Mog. Toi yián ehón atthíjja hóbor loiyóre onoráre hoóidde. Toi iínore, híinore ehón RSO r fuain de, ARSA r fuain, giya, militaryr mazé añárar fuain asé de iíne zodi mukabela hítararé zodi maille mottor, ehón añárar híinore tíya garái félaibo, tíya garái félaibo buli military ye bonduk diya, guli diya, rocód diya, hána diya, iín tíya garái félaibo, tarár ehón dhor. Hétolla tará uitará loi kissú nogoré, hár loi. Ziín Negasong asé, ítará loi kissú nogoré. Mor báiyain, hítarar loi ehón kessú nogoré, hítararé ehón mani tarfore yó de asé mukabela gorát mazé Mog loiyóre, añárar koume zaiyóre, ítararé sáçai fele, añárar koum loi nofaré Allah dile, mumin loi nofaré. Toi iín drone loiyóre maronor zoriya asé, manúic ókkol de asé, zargói de, ikke ikke zargói de manúic. Toi jan basaibálla buliyóre, yían ó foros. Arekká hotá, kiyólla añárattú fottí góre góre manúic kiyólla táka foredde. Ar Monnifarar mazé héçe de drone loi hámela gorér, héçe manúic kiyólla táka foredde. Héçe kiyólla de asé góror mazé manúic táka foredde. Héçe ziín mujahid báiyain asé, ziín militarir mazé goillé de asé, fuain ziín ar usur, hítara zaga loiyóre Mog bagire de asé sáçai faribó, híntu zaga loiyóre Mog bagire mari faribó. Ar bála noóibo. Wala óile de asé, ítara héçe zaiyóre mukabela goillé de asé, ki nohó, moribó de hondin. Ziín de asé family asé, ziín de asé górola asé, ziín góror mazé mizai mile héçe manúic moribó thal thal. Adala de asé manúic ín córi zon goittó aró, híyan bála óibo, ítara zaiyóre héçe mukabela gorí fare fán. Ar onoráre arekká hotá hoiyum de, ki buli hoilé, military, RSO, fuain military goillé de hín, ínor guarantee nái, ínore hottúnor mazé tíya gorá féle military ye, kiyólla military bútore Mog beci asé de tálla. Toi añárar zibá ARSA asé, ítarattú ze sis ókkol asé, iín aró 5 bosóre nofuraibó. Hátalla hítara maincóre di faribó hítara. Hítara zeddúr modot gorá foré, zeto manúic beci ó, hítara kabza gorí faribó decóre. ARSA ye kabza gorí faribó de. RSO manúic beci hom. Aijja malum asé de beci hoite beci hom manúic iín. Ziín hodún de asé Mongdúttu ya fuain ókkol gole. Aijjó hom manúic, Mongdú híyanor sóilte hom mazé 5000 manúic laibó. Mongdú híyanor sóilte kiyólla bulile 5000 manúic lagedde, héçe military uggúa Mogor fúañti asé de tálla. Mogoró support goré de tálla. Military ziín Nega song asé héçe bútore. Héçe bútore military bútore yó asé, Nega song ziín asé, iín yó de asé Mogoró support goré. Iín Mogor hégultu tíya héçe bútore dahá zar ehón. Ziín manúic ókkol mari féler, iín Moge iye maredde, Nega songe maredde ehón. Iín ziín héçe Arkan Mongdúr mazé zulúm gorér, net der, iín beggún Nega songe dedde. Mor báiyain, hotá iín agottú yó hoói dilam, ehón ar mottó yián ARSAr babote hotá no hoói diyan Allah buli, ARSAr babote yián hotá lamai diya foredde kiyólla buli hoilé, manúic ARSAr mazé gólile, ARSA ye zodi cín 3-4 házar fuain eçé Mongdúr mazé dile, Mongdú sóli faribó. Mongdú townor mazé dile sóli faribó. Ar manúic zodi tákile, bec tákile, Mongdú hodúno sólile, ar hodúno de asé ki nohó, tará Nolboniya Tolmila zeçé gáñthi loiyé, héçe zodi taráre tong goillé, hítara zibá drone loi marer, ziín de asé eçé góilto sar Mongdúr mazé iín tíyai zaibói. Añárattú mukabela hoçé gorá foribó, ARSAttú ziín de asé ki nohó, Nolboniya gáñthi loiyé, Tanacuk gáñthi loiyé, híkka zodi mukabela goillé, automatically de asé Mongdúr mazé ziín de asé tong gorér, Mongdúr mazé ziín mizail marer, Mongdúr mazé ziín Mog bagi góilto sar, automatically tíyai zaibói iín. Ítara komzur fori zaibói. Toi yiánnar hoibálla buli házir óiye mor báiyain. Mongdú townor mazé fuain asé, ehón gólibálla hoór, rawat ókkol foijjonto hoór, ukkat ókkol foijjonto hoór, gólo, noóile añára eéñte mari félaibo añáráre. Toi ehón fuain gólibálla hoór, beggún ARSAt. ARSAr mazé gólile, incáalla, sóli faribó zaga. Incáalla. Himmot no háraiyum, himmot no háraiyó. Báiyain, ARSAr mazé meérbani gorí ar 5000 fuain gólo. Ó mor báiyain, ó decót mazé, Mongdúr mazé fúnodde báiyain. Mongdúr mazé, Mongdúr fuain tákile fúnodde báiyain. ARSAr mazé ar 5000 fuain, beci noó, ar 5000 fuain óile gólo. Añárattú ki aró 50,000 fuain gólile foijjonto de asé ki nohó, kessú noóibo. Añára de asé dec hámaká raái faijjum. Wallahi, kosom gorí hoómodde raái faijjum. Añára dec raái faijjum, añárattú zodi se fuain beci gorí gólile fura dec raái faijjum. Gura Mongdúr zodi se kobza goittó mone hoilé, zaga híyan háli goittó mone hoilé, ebbe hom mazé añárattú de asé ki nohó, fuain de góilto sai, ehón 50,000 fuain gorí hom mazé 10,000 fuain óile gólo. 10,000 fuain gorí gólile foijjonto de asé ki nohó, añára kobza gorí faijjum. Añáráre tará zibá mukabela gorér, ehón híba komzuri fori zaibói, añárattú manúic beci óile. Añárattú manúic hom de, ítara de asé ki nohó, ikká ikká de asé manúic de asé supply gorí nofaré. Te RSO óile manúic hom, ARSAttú, ARSA uikká doine de, uttore de asé ikká, hítara híkka asé de. Te ARSAttú zodi manúic beci zaibói, ARSA ye ikká manúic di faribó. Hátalla. Mor báiyain, meérbani gorí hotá iín fottí ekzonor hañsé, Mongdú townor mazé foijjonto hotá iín zafan, héndilla gorí óre de asé hotá iínoré nocor goró, añárattú de asé ki nohó, beci dorhar óiye hotá iín. Mor hotá eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.